mae gen i lyrs ar dwi prifedd David Hughes. Isio sôn o'r cyflwyr academaidd sy'n gael yma ar chi David Hughes ydw i heddiw. Mae'r cyfoethogi sydd i'w gael yma ar David Hughes yn arbennig o dda. Yn y gorffennol, mae llysgennad yr Unol Daleithiau i'r Ddinas Unedig wedi gwneud cyflwyniad yma a phrif weithredwr cwmni Iceland. Yn ogystal â hynny, mae sawl wleidydd a phobl o fyd busnes wedi ymweld â ni hefyd. Er na chafaf ni'r fath gyfleoedd blyn yma, roedd gwasanaethau rhithiol megis Speakers for Schools yn opsiwn arall. Fel prifferch, rwy'n wedi cael cyfle heb ei hail i ddatblygu fy sgiliau arweinyddiaeth a gwaith tîm. Mae fod yn rhan o'r pwyllgor chweched yn esiampl arbennig o hyn. Ein ffocws blyn yma yn y pwyllgor oedd wrth gwrs, iechyd a lles y disgyblion. Wnaeth y pwyllgor cydweithio i defnyddio hergerdded fel un o'r ffyrdd i gadw pobl yn heini ac mewn cysylltiad. Penderfynodd y pwyllgor hefyd i gasglu pres ar gyfer yr elusen iechyd meddwl meddwl.org. Yn ôl y mis Hydref, roeddwn ni'n ffodus iawn i gael y cyfle i fynd i wlad yr Ia. Mi oedd y cynhadledd flynyddol Reykjavik Global Forum yn cael ei gynnal yna gan y Women Political Leaders. Cefais i gyfle i gyfarfod â nifer o bobl pwysig megis prif weinidog wlad yr Ia a pennaeth Women Political Leaders. Mi oedd hi'n brofiad byth gofiadwy na fyswn wedi cael ei gyfle i wneud heb gymorth yr ysgol. Felly, dwi'n gobeithio eich bod wedi cael blas ar y fath cyflen academaidd sydd o'r gael yma yn Chweched David Hughes. Dwi'n dymuno pob hwyl i chi ar eich daith i'r Chweched Dosbarth.